Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan ang Michael. Adinan inlanad ti adres na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May sakmet kadag itinaayat amang tartarabay ti programa yo iti radyo. Iti edad ko nga innamapulo kat 5. Pag-aayat ko launay adingdinggen, dagiti may patpatulod, apakasaritaan. Adaanak mat iti pakasaritaan akayat ko nga ibinglay. Napasamak da ito ay, nagtrabaho ak, iji abroad. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Michael. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Happy birthday, pare. Pasensya ka na, tanaladawak. Kasta ka matakanayon. Kanayon ka maladaw. Anya, may ka. Ayan nga ni Brenda, kandag iti gagayam na. Sana makaumay. Ala, agtugaw ka kid din. Tarog yamon ti mangan. Adot ti sagana kataraon. Anya ti kayat mo asawon nga awan ni Brenda? Anya ti kayat mo? Agpili ka lang, no anya ti kayat mo kanin. Di mo man iyaw awan ti saludsod ko, pare. Anya ti saludsudem. Apay ni Brenda? Nag-break kami, pare. Anya? Nag-break kayo, kunam? Ita a birthday? Di nakman ang awon iti kasta, pare. Ala, may kakid din. Mangantan. Seryoso ka kani? Im-break na ka? Apay nga im-break na ka? Nagadulaki din na damdamaga maya. May kakid din. Tamangantan. Ne. Awawagan nakman ni kumari mo na. Dayto'y katirigat na no naasawaan. Sungbatam kid din. Taginom tayo ton madamdama. Wow. Mayad dayto'y arak aginatang mo, pare. Stateside na talaga. Anya, inapa nakakadimanan ni kumare? Ha? Ay, saan? Impalagip na lang ang Jeremietans. Aginroll ka naman ang dagiti ubing. Di mo nga min liw-liwayan, apahuitan ida. Ka pare. Diyaman di pagsarsaritaan tay-tay. Maipapan ka ni Brenda. Puno nag-break kayon? Sakti nang i-breakan ko, ana. Ne. Kung manood na kayon ti agka forever. Kano nabayag kayon? Apay ngay. Anya ti rason? Kaya't nangagkasar kamin. Saan mo kayat ti kasta? Married-minded a babae. Diyak kaya ti commitment, pare. Kabutan ko dayta. Man-mano ti kasta, pare? Mamatan, hasak ti mang suportar kadag itinaganak kan kakabsat ko di Pilipinas. Pare, may kamanon ni Brenda nagbalin na girlfriend mo. Apay abilbilangam. Kaslan samot ka do ti edad mo, pare. 40. Ala, saan ka amadanagan, pare? Oy, agbero ka kiti iretok manankan ka. Saan nagas ka ni Brenda? Kat masiguradok ang magustuhan. Sino nga taday ito? Hello? Hello, Mike. Busy ka di? Olga? Gaya mo ni Gary. Saan ka di? Well, office mate ko. Kat ko na naanaliday ka. Iso nga nawagan ka. Imbaga na dayta? Dinner tonight? Don't you dare to say no. Ha? Sa dino? Yam amok ti bagikan ka? Siyak ni Olga? OFW akaskan ka? Ngap, mas kayat ko ti agnaed dito abroad ngam ija Pilipinas. Ngamin, nawaya ang maaramid ko ti ay kayat ko dito ay. Kasta ka di? I like you. Saan ka unay ang matagtagari? And you are cute.
Eh, kastoyak namin. Aging ga adya kabisado ti may sa tao. Iso nga rod ayam amok anaimbagkan ka ti bagik. Kayat ko amaam-am muna ka naimbag. Would you mind if I smoke? Sige, agsigarilyo ka lang. I live my own life. Diyak kayat agdali na adlaang ijabalay. Kan, diyak kayat amadadaal ti figure ko. Iso adyak kayat agbalin ang mother. um, I am not a marrying type. Sige, anya ti type mo iti may sa a relasyon? No type nak. Okay. Angam na saan? Okay lang tamat kanyak. Ngami ti panagkunak. Maya ti chemistry tang adwa. Nagkita kayo matgayaman kan ni Olga. Ay, sika talaga. Tila pang irit-rituam kanyakon. Kasapulam ti partner. Nasurukan a 40 ti taon mo. Imbagak matenken ka. Sa anak nga agap apura. Isungarod ani Olga ti maibagay kan ka. Agpada kayo asaan na akayat ti commitment. Amom, addapay ti maysa ang nagpadaan nyo. Anya data? Career-minded kayo adwa. Liberated a babae ni Olga. No saan yun akayat tunggal maysa, mabalin kayo ngagsina. Awan ti agsakit tinakam na. Isuan ni Olga, ti perfect aparakan ka. Hello, Nanang. Ay, hello, matkan ka, anak ko. Ay na, maragsa ka na. Tamakita ka iti da ito'y a video call ta. Apay, anya ka diti masapul yu aya. Awan ti masapul, may. Tait-itad mo mat amin nakidawin mikan ka. Kaya't kalaang amakita, anak ko. Okay aklang dito, Nanang. Awan ti parikot. Matuloy ka din, di ibagbagam idi apa nagbakasyon mo. Ay, Manun atawin asaan ka nagawawid, anak ko. Sangapulon atawin asaan ka nagawid. ket, makitkita dakmet no ag-video call tayo. Sa bali laptamet ano agkikita tayo iti personal. Ay na, amom, adun tinabaliwan dito'y lugar tayo. Nanang, ituloy ko ti agtrabaho ditoy. Amo yung matan dito'y abroad. No oras ti trabaho, nasken nga agtrabahon. Sapay ko mga rod ta makaawid ka nanak ko. Ay na, dadakulan dagiti kakaanakam a pinanawam idi. Awan nga rod, Nanang. Teenager dan. Nagbita talaga ti panawan. Siyak, lumakayak matan. Ang maging gaita, single ak pailaan. Hello, pare. Hello pare, naimbag ta na karing kapay lang. Nagado ti miss call mo. Kasano ko maasaan na ka makaring? Saan pa yung nalpas ti party mi dito office? Ang nabartagan ni Olga. Napigsamad gayam nga ginom na ito yung girlfriend mo pare. Kunakmat kan kuha na asan o nga ginom. Mapalin ka di nga umay musugunan pare. Medyo nakainumakmat nga minen. Saan ako na makapag-drive? O sige, may kuyawid ni Olga. Sanak pa yan na bartag. Diyak pa'y kumakayat ti agawid. Nakaawitan dito yung apartment. Diyak kumakayat ti agawid. Kat no dinak inyawid. Adda kumapay ijay. Ayan ti sigarilyo. Kunakmatan nga isardeng mo ti ag sigarilyo. Kun kat. Indulin mo manan. Mike, maudin da ito eh. Olga, Promise. Isartan kon. maperdi ti salon at mo no di mo isardeng ti ag sigarilyo. Wan, saan ako nagsigarilyo? Kan sa anak matan nga ginom iti arak. Aramitak da ito ay parakan ka?
Gapo, tasik ati inspirasyon ko. Agbalbaliwak, gapukan ka. Amo, pare, dakkel tinagbaliwan ni Olga. Kat panagkunak, gapuday takan ka. San met? Talaga lang nga kahit nati agbalbaliw. Talagan sa adak kayo ti agkatuluyan na. Uy, di mo man ibagaday ta. Panagkunak, panawunin. Tapno pagsaritaan nyo ka ni Olga, ti agbalin a future yo. Anya? Ni Olga pa'y matikunam. Sana mamati iti future dayjay. Isungarod nga adda ka, tapno mabaliwan day ta panunot na. Kan may sa. Ado pa'y ti plan-plan wak nga ramidan. O, di iraman mo ni Olga, kadagita a plano. Hello, Jojo. Hello, Uncle. Agyaman nakitimpawit mo apang tuition ko, ah. Basta saysayatan yung ti panagadalyo, ha? Uray saan mo nga ibagaday ta, Uncle. Talaga saysayatak ti panagadal ko. Honey. Ha? Uncle, asino day, Jay? Gayam ko. At damot gayaman girlfriend mo. Kumusta na kininanang ditawan? Sige, Uncle. Thank you, ah. Ikumusta na kami mata di ta girlfriend mo. Malakit din. Put din tanti saritaan ta. Taada pa'y aramidak. Bye. Oh, asino dyan kinasaritam? Di man may sa kadagiti pagad-adalak akaanak. Talaga gayam a close ka, kadagiti kakabagyam. Rumbang lang, saan ka di? Kinapudno na. Adayo tiriknak kadagiti naganak ko. Diyak kasarsarita ida. Aw-awagan nak ni daddy idi na minsan. Ngam pulos adyak sinungsong batan. Natanganan dagiti naganak mo. No adaman na aramidan da abasol kan ka. Panawanan, tapno pakawanam ida. Sige. Panunutak dahita ana ibagam, Mike. Apay kit din asaan? Bilibak kan ka, pare. Dakkel at talaga ti impluensyam kan ni Olga. Oh, apay anak ko nam dayta. Dakkelin at talaga tinagbaliwan na. Amom, idi na minsan iji office. Natiliwak akasarsarita na dagiti naganak na. Nasayat ano kasta? Kasla pagsarsaritaan damat ti panagawid yo. Agbakasyon kayo ka di Pilipinas, pare. Ha? Ne, awan tinagsaritaan mi akasta. Saan ka di apanawanan, tapno agawid ka, pare. Manon atawan a plan-planwam ti agawid. Saan ka day? Saan pa nga ita? Ado pa'y ti Jack nalpas iti kagat-gatang ko a farm. Ang iso ti kayat ni Olga, pare. Iam-am muna kan kadagiti naganak na. Anya? Nasurok a 40 mon, pare. Nasken a mga asawa kan. Kat mamati ak, ani Olga, ti soulmate mo. Amo ka maragsakan ka iti na ito ngay bagakan ka, Michael. Mabalin ka di. Ibusan ta pa dito kang kanenta. Sakpay nga ibagam dayta. Excited ak namin amang ipadamag kan ka. Kinasarita kong dagiti naganak ko. Katamom, kaya't nakaamam-am mo. Anya? Damdamagan da, no kaano ti panagbakasyon ta. Saganaam ka no ti panagbakasyon ta. Itaak lang nga agawid. Kalpasan ti mano atawon a panagyan ko dito abroad. Honey, nakaragragsak dagiti naganak ko, iti nagsarsarita kami. Mayaten ti relasyon mi kadagiti dadakkel ko. Oh, apay anak sanay ka. Olga, Saan ka kadi amaragsakan? Iti dahi ti anagbanagan ti amin. lading itak, Olga. Anya ti kayat mo, asawan. Sana pa nakasagana iti bagbagam. Awan pa'y plano kang agawid di Pilipinas. Anya? Kinapudno na. Naumakon iti relasyon ta.
Di mo kumamat ibagat ti kasta, Michael. Kunak man no ay ayatan nak. Nagbalbaliwak, gapukan ka. Amok akaguranak. Ngam na say-sayat ama amon. Itata na sa papay. Diyak kaya tamang namnama ka. I hate you, Michael. I hate you! Hello pare, kumusta? Nabayag ka saan ta nagkita? Busy kan samot launa eh. Kung nga ron pare, adu ti araramidag. Isong awan ti oras ko makisarita kan ka. Anya? Kalpasan na nakipag-break ka ni Olga. Nasakit tinakam ko kan ka. Among ka diya sinangsangitan na ka. Anya ka klase a lalaki. Awan ti prinsipyo. Di na kumamat kagura kasta pare. Gayam ko ni Olga. Kat masaksakitanak iti inaramid mo kan kuana. Ay. Ala, ano pa iti aramidag? Bye. Hello? Pare? Hello? Uncle, lumamisan dito ruwar. Amangan wag sakit kan tumanan. Umunagtan. Sige, Jojo. Idoron mo ti wheelchair ko. Tao managtan. Unangkel, tamang rabi ikan. Kalpasan na. Agtumar kamatan iti agas mo. Nakasaysayat ka kanyak ka anakan. Siyempre mata, uncle. Sikatin ang papaadal kanyak. Kabayatan nga da kay di abroad. Iso nga ita, taaddan trabaho. Siyak maten ti mga iwan kan ka. Naimbaglakit din. Tanadanak iti nasaya at anak-anakaskan ka, Jojo. Di kagdanag, uncle. Umaydak tumat sublatan dagiti daduma pay akakaanakam. Umaydak kamat bantayan, uncle. Iswasan kang agmay-may sa dito'y mansyon mo. Adda kami akakaanakam, akadwam. Saan na mapukaw da ito'y radyo dito'y abay ko apagdengdenggak. Kadagiti may patpatulod apakasaritaan kan ka, Mr. Lonely. Aging galangan dito'y pagayam mo, Michael. Agyaman pagayam, Michael, iti da ito'y apakasaritaam. Nasayat met, tanagbalin ka, anaanos, kadagiti kakabagyam. Iso nga ita, apita mon, dayta akinasayaat mo kadakwada. Isudan ti mangaywan kan ka, ita taagkapsot kan. Kat ala, agpapigsa ka, tapno ma-enjoy mo met. Tinagbambanogam iti abroad, iti manu atawen. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Michael. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kining surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.